D'lescht Woch hate mer de Bail vun der Sicht vum Proprietär beliicht. Wéi gesäit dat elo aus de Säit vum Locataire, zum Beispill wann ech confrontéiert sinn mat enger Demande de Loyer ze hiewen? De Gesetzgeber huet virgesinn, datt et ausdrécklech verbueden ass, de Loyer direkt un den Index unzepassen. Dogéint ass et dem Proprietär awer méiglech, all zwee Joer, an dat am Kader vum gesetzleche Maximum, de Loyer unzepassen. Dat geet mat ageschriwwene Bréif. De Locataire huet dann en Delai vun 3 Méint fir dorobber ze reagéieren. Am Prinzip ass et esou, datt de Locataire, deen den neie Loyer net wëll akzeptéieren, kann de Kontrakt mat engem Préavis vun 3 Méint kënnegen. Hie muss hei och net op den Terme vum Kontrakt waarden, wann de Contrat à durée déterminée ass. De Locataire huet awer och d'Méiglechkeet fir d'Commission de loyer anzeschalten. Déi Kommissioun sinn op dem Gemengenniveau gereegelt. Si ass zoustänneg fir d'Pertinenz vun der Hausse ze bewäerten. Während der Zäit vun der Prozedur muss de Locataire awer den neie Loyer bezuelen. Kascht dat dann eppes, wann de Locataire d'Commission de loyer wëllt aschalten? Allgemeng reegelt dës Kommissioune selwer an de Recours ass am Prinzip gratis. Mee besser ass et natierlech, et fënnt een Accord ënnert de Parteien. Do kann een am Gespréich oft méi erreechen, wéi iwwer laang Prozeduren. A méi Informatiounen fannt der och op wiwi.lu, dem Portail vun den Immobilienexperten.